Alhamdulillah, alhamdulillah. Allar behénta cúkuriya. Dui lombor tarár RSR mujahidin bái, cúkuriya. Ottú bóle RSR bái, indiyo 50 zon mari félaiye. Ottú bóle militeri yó zaiyóre ottí bom dháli di nisottí, ekka fottí militeri ókkole guli mari, ottí mari. 100, 200, 250 bóle Mog bagi mari félaiye hoddé, buijjó né? Te fúni so, Mogor midiya ye hoódde, zibá Thu Mininga asé, íte Mog partir bútore zedúkko Mog more, te Mog moijjé de ginor fothó no deháiballai, Mog moijjé de ginor maa baforé hóbor no diballai. Mane ki, Mog moijjé de hoilé ar fudúkko zaito dhoraibó. Ótollai Mog moijjé de gin social media no fúnaiballai, no hoiballai mana goijjé hoódde. Ére zeggúa moóni uggúa hañdedde dekóra, íbar fua, íbar zí loi giyé de Mog bagiye bola zuri gorí. Ére mori giyé de hán mailló tóiye bóle. Íbaye hoódde zeggúa PDF asé Bormar mazé, Rengunor mazé, ére manúic moillé yó ítarar fothó loi maa bafe dua dara gorí fare fán, e fora torare cekku gorí fare fán, soida di fare fán. Toi PDF or mazé goillé de nam geram de ítarar maa baforé hóbor óile foóñsa. Toi ei guru suda fati beiye manúic uggúa cót cót mori zargói de, añár zío mori giyé de, yahán mac, yahán mac baade hóbor faiyé de, tuaite tuaite. E mazé cót cót manúic mori zargói, Mog bagi ókkol. Ottú RSA ye marer, ottú Mog militeri ye marer. Zedúkko manúic mori zargói, eginor hóbor uddú no de, Mog bagi mazé moijjé hoilé pablik maijjé buli hoó. Te edgóla baade ere larai mazé loiza mori giyé goi de, ginor hóbor no de. Mog bagi hoó de íba bebainna koum, Mog zati hoó de íba, Mogor e fati hoó de íba munafikka koum. Añárar fuainnín decóre torki goríballai, decór militeri banaiballai, decór fulic boniballai, en hoó hoi añárar fuainnín loiza. Házar házar cót cót Mogor fuain ókkol mori giyé goi de, maa bafe aijjó hóbor uddú no fa. Hodúkka 1 bosór óiye, hodúkka 5 mac óiye, hodúkka 6 mac óiye. Fuaindór hóbor geré no far, añárar fuaindór aga zugazug gorí faittám. Ehón hóbor kiyólla no fai, tuaite, tuaite, tuaite hóbor fa de bóle bekkúl mori zargói de. Er Mog bagi RSR bái inde failiye mari féler, militeri failiye mari féler, ottí bom dháli diye mari féler. Zikká zaikká gozob foijjé hoó de. Allaré bóle gozob foijjé e Mog bagir uore. Deillor dua. 12 bosóijja, 18 bosóijja, 15 bosóijja, 4 bosóijja. E maiyafuain hudúkko gólai diyé. Cúnattí hon thaimot luwaibo lobot. E fúnottí kún zari zaibo, eginor hóbor uddú no zine de, maiyafuain hudúkko loi zoli zaibo bóle tredin di. Deil luwa bad de. Eçá sudir Mog. En gura fuaindór kéla buli táijje. Deil lon, decór aza azi lon. E manúic bicí gura forer dua. Ó, añáttu eto házar asé, añáttu eto házar asé, ehón. Mogor házar di Ruáingar ezzon di fúon. Buijjó né? Mogor házar loi, Mog bagi 1 lak loi Ruáinga házar loi fúon. Buijjó né? Mog bagi ókkolóre mari mari foñsat ber goijjé. Nappi banaibálla. Gom masóre tuli aní Moge nappi banaibálla masóre foñsat dua. Yar asé ye alikine Mog bagire foñsat ber goijjé nappi banaibálla. Ya Mog bagir mazé goillé dé, Mog bagi ókkol. Eginor honó hóbor no far dé. Moge saf fainse zi hoó dé. Eçá sudir hosbi londir Mog. Magir londir Mog. Añárar ze indóre, añárar fuzze indóre loi giyé hóbor nai, mari félaiyé. Hé, mori giyé, añárar fuaindóre añárar hóbor no de, en hoi añárar fuaindór hóbor ekkin de sara, hoilé hoó de añárar midiya mazé añára galali goré. Eçé sudir hosbi londir ma sudar Mog, hoó de Mogor ere galali goré de. Mog bagi mazé manúic more dé ginor duniyar mazé hóbor zaito no de, ar oinno Moge dhorai no zaibo buli, Mog bagi no golibo buli, goille dé gin neili daibo goi buli. Ótolla Mog bagi yián ekkán bicí kamiyabi óiye dé. Mog bagin manúic zeduggúa more eduggúa maa bafor dó hóbor no dór de. Tor fua asé, bazi asé, gom hóbor zana, ore tar fua foóñsi bade háñddi dó. Ene matár mogosót dó foóñsi zargói. Buzó na? Eçé Saudir kafer. Eçé Saudir Yuhudi nosara ókkol. Ekinore mari mari, ottú military bóle marer, location di di, ottú RSA ye marer bóle. Ki mari tarikki foñsar din na bibana belok eçé Saudir